Ils ont traversé la mer, fuyant les invasions, emportant leurs dieux, leur langue et leurs coutumes. C'est ainsi qu'est née la Bretagne et voici son histoire. Au 5e siècle, des populations venues de l'actuelle Grande-Bretagne débarquent sur les côtes armoricaines. Chassés par les anglo-saxons, ces migrants celtes fondent une nouvelle terre, la Bretagne, forgée dans l'exil et l'indépendance. Mais cette patrie attire vite les convoitises. Au 9e siècle, les Vikings ravagent les côtes, pillant villes et monastères. Pourtant, la Bretagne y résiste et devient un royaume puissant, avant de redevenir duché. Ces ducs, habiles stratèges, jouent des rivalités entre la France et l'Angleterre pour préserver leur autonomie. Au XIVe siècle, la guerre de succession plonge la région dans le chaos. De prétendants s'affrontent, Jeanne de Penthièvre, soutenue par la France, et Jean de Montfort, appuyé par l'Angleterre. La bataille dorée en 1364 scelle le sort du duché, victoire des Montfort mais fragilisation durable. Au XVe siècle, une figure domine, Anne de Bretagne. Duchesse à 11 ans, 2 fois reine de France, elle incarne à la fois résistance et union forcée. Ses mariages avec Charles VIII puis Louis XII achèvent l'indépendance. En 1532, l'acte d'union rattache officiellement la Bretagne à la France. Mais l'esprit breton ne s'éteint pas. En 1675, les bonnets rouges et la révolte du papier timbré s'enflamment contre les impôts de Louis XIV. Sur mer, les corsaires de Saint-Malo, comme Surcouf, défient l'Angleterre et bâtissent une légende. Au XXe siècle, Brest et Lorient deviennent des bases stratégiques pour les sous-marins allemands. Mais la Bretagne est aussi une terre de résistance, où de nombreux habitants rejoignent la lutte. Aujourd'hui, elle incarne dynamisme et tradition vivante. Port, agriculture, énergie marine, mais aussi langue bretonne. Fest-noz, inscrit à l'UNESCO, musique celtique et légende arthurienne, nourrissent son identité. Lors du découpage territorial de 2016, la Bretagne n'a pas fusionné avec une autre région, mais son unité reste incomplète. Nantes et la Loire-Atlantique, cœur historique du duché, demeurent rattachés au pays de la Loire depuis 1956. Une blessure toujours ouverte. Que retenir de l'histoire de la Bretagne ? Qu'une identité peut survivre aux invasions, aux unions forcées et aux siècles. La Bretagne nous enseigne que la culture est une arme plus forte que les frontières. Et rappelez-vous, ce qui paraît clair dans l'histoire cache souvent des zones d'ombre.